You're not. ¿Pero corre en moto? No, wait, orange then green. Oh, cool, you're getting Camila. Green, no, wait. Orange, blue, then green. Itiate no kata. Anate. Mamuni Paulo Kata Inchi. Mamuni Paulo Kata Inchi. Te. Gato gostar de Mabuni, como no canta em si? Mabuni, como não canta em si? Amante? Uni con no catayón. Uni con no catayón. Amate. Obrigado, gostaria.